Дуун далай. Океан песен. Хүндэтэ манай радио шагнагшад, заншалта болоһон «Дуун далай» гэһэн дамжуулгаяа эхилхэмнай. Мүнөөдэрэймнай дамжуулгада Солбон Цыренович Бадмаевай дуулаһан дуунууд зэдэлхэ. Солбон Цыренович Хэжэнгын аймагай Загаһата нютагта 1950 оной августын 26-да түрэһэн намтартай. Солбоной эжы аба Цырен Бадмаевич Екатерина Казановна хоёр зургаан үхибүүдые дүрбэн тэгшэ хүмүүжүүлжэ, гарыень ганзагада, хүлыень дүрөөдэ хүргэһэн юм. Загаһатын үргэн талада хүлөө шоройдоһон Солбоной сэдьхэл нютагайнгаа тала мэтэ уужам, дэлгэр байнгүй яахаб даа, гэр бүлэдөө зургаан үхибүүдэй эгээл ехэнь болодог. Балшар наһанһаа эжы абадаа туһалжа, дүүнэрээ харалсажа ябадаг һэн. Ая гангын хоншуухан хангал, тала нютагай онсо өөрын амидарал ямархан хүсэл бодолнуудаар эдир хүбүүнэй сээжэ зүрхыень доһолгодог байгааб. Байгаалиин табисуураар болон эжы абын буянгаар арадаймнай шэмэг, сэдьхэлэймнай баяр болохо һайхан дуунуудаараа арадтаа бэлэглэдэг байһаниинь мэдээжэ. Мүнөө, хүндэтэ радио шагнагшад, танай анхаралда Солбон Бадмаевай дуулаһан «Түрэһэн нютагтаа» гэһэн дуун зэдэлхэнь. Аржыса ургаһан харганаар өгсөө, алтанхан гургалдайн жэргэхэ гоё. Аягтай нүхэдэм ёхорой дуунда аялмаар нэгэнээ дуулаха гоё. Хадаһаа эхитэй бүхэн голнай барьялса бурьялан харьялдаг юм. Ханилмаар иламхан энэ басаган харалсая гэхэеэ яана гээшэ. Баржыса ургаһан харганаа өгсөө, борохон гургалдайн жэргэхэ гоё. Баяртай нүхэдэм ёхорой дуунда баталмаар нэгэнээ дуулаха гоё. Уулаһаа эхитэй бүхэн голнай урьялса бурьялан харьялдаг юм. Ушармаар иламхан энэ басаган уулзая гэхэеэ яана гээшэ. Дуушан хүнэй сэдьхэлые яажа тайлбарилтайб? Алтан шаргал наранай мандажа, орон дэлхэйн нойрһоо һэрижэ байха үедэ сэсэг намаагаар надхаһан үргэн уужам талынгаа шүүдэр махан алхахада гайхалтайл. Һүн сагаан мананай хөөрэн дэгдэжэ байһан, Худан голойнгоо зүлгэ ногоогоор халюурһан эрьедэ тулажа ерээд, нэгэ үедөө жэгдэ намдууханшье, нэгэ үедөө мушхараншье урдаһан урасхалынь хаража зогсоходо, заал һаа сэдьхэл доһолжо, дуунай аялга сээжыешни түрижэ газаашаа буляалдаад, бурьялан гарахаяа яарахал. Солбон Цыреновичэй дуушан дэлгэр сэдьхэл эндэһээл эхитэй хадаа. Хүртээн дабаанһаа эхиеэ абажа, халюуран урдадаг Худан голой эрье дээрэһээ эхилжэ, үргэн ехэ ажабайдалай уудам үргэн зам тээшэ дуушан сэдьхэлынь татажа гаргаа гэжэ тэмдэглэлтэй. Солбон Бадмаевай дуулаһан «Гайхамаараа» гэһэн дуун танай һонорто. Бадамалин хуһа усан мандалда гандашгүй яахуу. Багатай Чимээн амин голоос эргэшгүй яахуу. Бадарха гэрэлээр бадаг Чимээн ладада. Баяр жаргал бүгэдые шагнаха гайхамаараа хуу. Эрдэнэт наран агаар мандал эндэшгүй яахуу. Энхэры Чимээн амин голоос эргэшгүй яахуу. Элбэг гэрэлээр бадаг Чимээн ладада. Эсэг цэнгэл бүгэдые шагнаха гайхамаараа хуу. Сансар хорбоо унгад мандалда сарнишгүй яахуу. Сарнай Чимээн өөр зүрхэнээс саалишгүй яахуу. Саруул гэрэлээр бадаг Чимээн ладада. Санаашье хүсэшье бүгэдые соёх гайхамаараа хуу. Дуун далай. Океан песен. 1958 ондо Солбончи Саанын 7 жэлэй бэлэдхэлэй класста ороһон. Бага наһанһаа дуу дуулаха дуратай байһан хүдөөгэй хүбүүн буряадай бэлигтэй дуушадые ехэ һонирхожо шагнадаг, харадаг һэн. Шэнэ мүндэлһэн дуунуудые сээжэлдэхэ гэжэ оролдодог һэн гээд Солбоной дүү басаган Мария Цыреновна хөөрэбэ. Һургуулияа дүүргэһэнэй удаа Чайковскийн нэрэмжэтэ хүгжэмэй училищиин дуунай таһагта ороо юм. Дуушан сэдьхэлтэй хүбүүе тодон абажа, буряадаймнай мэдээжэ дуушад заажа эхилһэн. Лхасаран Линховоин, Вера Лыгденова, Гуржаб Эрдынеев, Леонард Шоболов гэгшэд Солбоной дуушанай харгыда гараха хэрэгтэнь хубитаяа оруулһан. Хүгжэмэй училищида һуража байха үедөө Буряадайнгаа нютагуудаар ябажа, оюутад багшанараараа хамта концерт наада табидаг байһан. Гансашье республика дотороо бэшэ, харин Агын тойрогоор, Эрхүү можоор гастрольдо ябаад ерэхэдээ, дүүнэрээрээ билтарма баяраараа хубаалдадаг байһан юм. Ирагуу һайхан хоолойнь Монгол орондо мэдээжэ болоһон. Училищи дүүргэһэнэй удаа «Байгал» ансамбльда орожо, олон жэлнүүдтэ хүдэлөө. Москва хотодо 2 жэлэй туршада эстрадын дээдэ һургуулида һуража гараа. Олон жэлдэ Шэтын хатарай филармонидошье хүдэлөө. Солбоной дуунууд буряад арадай дунда тон мэдээжэ, зүрхэ сэдьхэл хүдэлгэдэг һэн. Энхэ Дарибазарон Солбон Цыренович тухай иигэжэ бэшэһэн байдаг: «Энэ баритон һайхан хоолойтой хүбүүнэй дуулажа байхые шагнахада, арад зоной халуун халуун альга ташалган замхадаггүй. Зургаа-долоо удаа дуулуулжа, тайзан дээрэһээ ябуулаагүй юм. Энэ хүн гоё һайхан хоолойгоороо арадай сэдьхэл хүдэлгэжэ шададаг байһан хүн. Иимэ талаан бэлигтэй дуушад тиимэшье олон байдаггүй. Эдэ зонойнгоо нэрыень дээрэ үргэжэ ябаха ёһотойбди гээд тэмдэглэнэ. Солбон Бадмаевай дуулаһан «Гуниг» дуун. Үетэн бүлгэмые хэдэн олон жэлэй хугасаа соо хүтэлбэрилжэ ябаһан Баир Шойдаков энэ хүнтэй уулзаһанаа бэшэхэдээ, 2000 онуудаар «Зүрхэнэй дуун» гэһэн проектоор Солбоной түрэл нютаг Загаһата ошожо, дуунуудыень бэшээ һэмди. Тиихэдээ нютагайнь зон үнэн зүрхэнһөө дуунуудыень шагнажа, халуун альга ташалгаар сэгнэжэ байдаг һэн. Иигэжэ эдир залуу наһанһаа нютагайнгаа зониие баярлуулжа ябаха бэлиг талаантай байһан Солбоной сэдьхэл соо таагдашагүй хабаагүй һайхан мэдэрэл орьёлжо байгша һэн. Арад түмэндөө гүн сэдьхэлһээ билтаран гараһан дулаахан үгэнүүдые хэлэжэ, һайхан дуунуудаараа хубаалдажа шадаха хүсэлтэй, һаяхан тэһэрһэн булагай арюухан уһан мэтэ сэдьхэл соогоо бурьялжа байһан байдалаа шагнагшадтаа дамжуулжа шададаг байһаниинь тодо хараатай байгша һэн гээд бэшэһэн байдаг. Хүндэтэ Баир Нимаевич, танай зохёоһон «Зүрхэнэй дуун» гэһэн проектын һайгаар мүнөө манай радио долгёор Солбон Бадмаевай дуунуудые зэдэлжэ байхада, танда баяраа мэдүүлнэбди. Саашадаа олон лэ дуушан хүбүүд басагадые гаргажа байгыт даа гэжэ хүсөөд, Солбон Бадмаевай дуулаһан «Залуу наһан» гэһэн дуун танай һонорто. Залуу наһан, залуу наһан бэемни, зоной арюун золто байдал дэмжэжэ, сагай энхэ сагааханда мүндэлэн, сэсэглээгүй соёл үнэр үемни. Залуу наһан, залуу наһан, залуу наһан, залуу наһан. Залуу наһан, залуу наһан. Ажабайдал, ажабайдал гэлсэнэ. Агуу тэмсэл али хүдэл мэринүүд. Алдаржуулаад залуу үеын бэеэ, зоригжуулаад аян замнам намайгаа. Ажабайдал, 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 Далай. Океан песен. Солбон Цыреновичэй эжы аба хоёр хүндэ хүшэр сагые үзэһэн. Абань Цырен Бадмаевич дайнай үедэ гал дүлэн соогуур гараһан, шархатаһан юм. Эжынь Екатерина Казановна дайнай хатуу жэлнүүдтэ ара талада хара ажалнуудые хэһэн, һаалишанаар, хонишоноор олон жэлэй туршада ажаллаһан хүн. Эжы абань хүбүүнэйнгээ һайхан хоолой хододоо сэгнэжэ, сэдьхэл дүүрэн баярлажа ябагша һэн. Энэл нютагай багша Чимит Ринчинович «Һарын айлшан» гэжэ шүлэг соогоо иигэжэ бэшэһэн байдаг. Замбуулин харахадам холо шэнги, залуугайхиа һанахадам холо шэнги. Жаргалтай юм гү, зоболонтой гү гээд, малша буурал үбгэн эсэгэмни матамал хулһан хуураа даран, дуугаа татагша һэн үдэшэ бүри, дүнгигэр сагаан һарые харан. Һарын шарай шэртэн һууһан, Һахал сагаан үбгэн тиихэдэ үри хүүгэдэйнгээ эрдэмээр далижан, үнэтэ жаргал эдлэхыень юрөөгөө. Харин замбуулинай захагүйнь элирээ, харагдажа байһан мүшэдэйшье тоо тодороо. Зоболон, жаргалай хилэнь баһал эбдэрээ, золто залуу наһан дэлхэйдэ мүнхэрөө. Солбон Бадмаевай дуулаһан «Эжымни» гэһэн дуун танай анхаралда. Манай залууда саг ондоо, зонойшье сэдьхэл солгёон байгаа. Эхэ орондоо үнэншэ, бэеэ үгэнги үндэр бодолой жэгүүр дээгүүр элижэ, халижа ябаабди гээд, Солбонтой суг һураһан нүхэдынь хөөрэһэн байна. Мүнөө, хүндэтэ манай радио шагнагшад, Загаһата нютагтаа хүлөө шоройдожо өөдөө болоһон, суг һураһан нүхэдынь шагнаябди. Солбон Бадмаев гэхэдэ, 1951 оной мандаар нэгэ һургуулида наймадахи дүүргэхэрээ һураһан. Тиихэдээ өөрын нэрэ Николай Бадмаев гээд ябаһан. Жааханһаа олиггүй дууша. Мандайнгаа хоорондо художественной самодеятельность гээшэдэ ото дуулажа ябаха. Нааданда дуратай. Жааханһаа спортдо дуратай. Боксолдодог, лёгкая атлетика, гүйдэг. Тиигээд лэ наймадахи дүүргээд, эндэ Бурхаа Улаан-Үдэ ерэһэн. Культпросветучилище. Тэрэнэй һүүлээр, тэрэнээ дүүргээд лэ саашаа оперно хүртэр ошоһон. Жааханһаа ехэ томо үндэр бэетэй, хүбүүд соогоо яһала уважениетэй һайн хүбүүн. Тиигэжэ томоошье таһаржа ябадаггүй. Һайн зантай, ехэ болотороо наһа дүүрэтэрнь хуу хамта ябалсаһан. Уулзалга юумэ 5 жэл болоод лэ хэхэдээ хуу хамта уулзадаг. Тиимэ мүнөө мүнхэ боложо, бурханайнгаа орондо ошонхой. Тээ хоёр хүбүүтэй, һамганиинь баһа нютагай басаган Зоя гээд байгаа, баһа наһа дүүрэнхэй даа, тиигээд. Һайн хүбүүн байгаа. Тээ суг һураһан Найдан Намсараевич Уладаевта үгэ үгэнэбди. Солбон Бадмаевнай хадаа манда нэгэ үеын хамта һураһамди, жааханһаа өөдөө боложо, наншалдажа өөдөө болоһомди. Тиигээд лэ параллельно һураа юм ааб даа Александр Суворович Сагалаев, классный руководитель манай Сэбэжидма Пурбуевна байгаа. Солбон Бадмаев дүрбэдэхи класстай гээшэнь гү, гэнтэ мэдэнэ һэм, дуунай, пениин урок боложо байгаад лэ, аймшагтай гоёор нэгэ дүрбэдэхи класс гайхаад лэ, һэр мэргэлдээд лэ абяагүй байшообди. Шууялдажа байһан. Нэгэ хэндэ дуулана гээшэб, гүйлдэшөөд лэ, үдэрынь шагаан һэмнай, Солбон Бадмаевнай Сагалаева Дариматай хоюулаа дуэт хэжэ, аймшагтай гоёор дуулажа байгаа. Дарима Сагалаевамнай баһа бурхандаа ябашанхай лэ даа баһа. Баһал гоё хоолойтой басаган байгаа юм. Тиигээд лэ Солбон Бадмаевич иимэ гоёор дуулдаг гэжэ бултадаа һүүлдэ лэ ойлгоо бэлэйбди. Тиигээд лэ дээшээ хамта һургуулияа дүүргээд лэ ябаа ябаһаар хамта армиин саг болотор лэ манайда орожо, пластинка дээрэ энэдхэг дуунуудые, монгол дуунуудые тэрэнээ тиигээд хэлэбэ, иигээд дуулажа байна. Тоосолдожо, спорилжо байгаад лэ дуунуудые бэшэжэ, совхозойнгоо юундэр дээрэ гаража баһал дуулдаг байгаалди даа. Хооротошье ябаабди. Солбон Бадмаевнай тиихэдэ Николай Бадмаев гэжэ ябадаг байгаа. Тэрэ дүү хүбүүнэйнгээ мордоһон нэрэнь Солбон гэжэ. Болод Бороев юумэнүүд хуу, тэрэ Владимир Бороев гэжэ ябадаг байгаа. Тэрэ Болод Бороев, тэрэ үе соогуур эндэ буряад нэгэ, тэрэ лэ урматай байна, буряад нэрэнүүдые хуу өөһэдтөө абаһан байна. Солбон Бадмаевнай Шэтэ дээрэ хүдэлөөшье үзөө, эндэшье хүдэлөө. Огсом хантай хүн байгаа, өөрынгөө лэ юумэ хэлээд лэ байха. Ехэл гоё хоолойтой байгаа лэ даа. Юун, Владимир Доржиевич Аюшеев гээд композитор һүүлдэ базамни болоһон байгаа. Тэрэмнай Найдан, Коля хоёр, та давайте, музыкальное училище, Чайковскиин нэрэмжэтэ, хоюулаа поступал болгоошогты гэжэ. Би хайшан гээд сэрэлдөөд, энэ ямар хоолойтой хүн байна, би хайшан гээд энэ хажуудань аягүй ерэхэб би. Медучилищедэ поступалшоо һэм 68 ондо, тэрэмни Чайковскиин нэрэмжэтэ хүгжэмэй училищедэ ороол даа. Аймшагтай ехэл гоё хоолойтой хүн байгаа. Зарим хүбүүд, Хэжэнгын өмнэ хүбүүд хэлэхэдээ, хоёрдохи Дугар Дашиев гэдэг, нэрлэдэг байгаа юм даа. Дарибазарон Дамба Дашинимаевичта үгэ үгэебди даа. Тэрэ анханай эхи саанаһаа хүн гарадаг байгаа юм шэнги. Ну, Коля, Солбон Бадмаев. Баһал хуу эдэ хуу суута гэдэг байгаабди. Дугар Дашиев лэ олиггүй магтадаг байгаа лэ даа. Яаха аргагүй, нэгэ арадай юутэй байгаабди. Хоолойтой. Людмила Алексеевна, одоо та суг һураһан байна гээшэт Солбон Бадмаевтай. Ямар хүн байгаа гээшэб, тайзан дээрэ дуулажа байһан хоолойнь һанагдадаг гү? Һанагдана даа. Һайн һанаатай лэ, ехэ уужам сэдьхэлтэй хүн байһан даа. Хүниие гамнажа, хайрлажа байдаг нэгэ. Самсаяа может снять последнюю рубашку гэхэ юм гү, тиимэрхүү хүн. Үргэн дэлисэтэй хүн байгаа лэ даа. Тиигээд хүршэ бидэ байһан һаа лэ, тиигээд хүн ябахадаа ойлгохошьегүй байдаг байгаа юм бшуу даа. Но дуулдаг лэ гэжэ байгаа, газаа гарахадаа лэ футбол, хоккей юумэ наадажа байхадаа тэрэ дуулажал, в общем, я помню, что он всё время пел. Гүнзэгы удхатайгаар дуулдаг байгаа һэн гэжэ һананаб. Нютаг тухайгаа дуулахадаа, тэрэ досоогоо нэбтэрүүлэн дуулдаг байгаа һэн гэжэ һанадагби. Тиигээд тэрэ дуулахадань, манай Загастай нютаг гээшэмнай үргэн тала дайдатай гээшэ ааб даа, тэрэ үргэн тала дайдамнай һанагдадаг гэжэ ходо һанадагби. Солбон Бадмаевай дуулаһан «Хэжэнгэ» гэһэн дуун танай һонорто. Хонгор Хэжэнгын тэнжээн эдэр ябаа бэемни аша харюунь хаанаб даа, хаанаб даа. Эргэлмээр байхада эрэмшээжэ наадаа, эрьен налуу Хэжэнгын элдин талань хаанаб даа. Эжы аба хоёртоо энхэрүүлжэ тэнжээн энэл ябаа бэемни элшэ харюунь хаанаб даа, хаанаб даа. Загаһатын үргэн талада хүлөө шоройдоһон Солбоной сэдьхэл нютагайнгаа тала мэтэ уужам, дэлгэр байнгүй яахаб даа. Балшар наһанһаа дуушан сэдьхэлтэй хүбүүн опера болон баледэй тайзан дээрэһээ хэдэн дуунуудые дуулажа, олоной сэдьхэл буляажа шадаа юм. Мүнөө, хүндэтэ манай радио шагнагшад, суг нэгэ тайзан дээрэ дуулажа ябаһан Буряад Уласай арадай артист Тогмит Танхаев нүхэр хүбүүн тухайгаа иигэжэ хөөрэһэн байна. Шагнаябди. Солбон Бадмаев гээшэмнай манай Хэжэнгын нютагай Захаамин нютагта үүдэ болоһон хүн юм ааб даа. Тиигээд лэ мүнөө энэ училищида һуража байха сагһаа эхилээд би Солбон Бадмаевые һайн танидаг, үшөө жааша байхадаа танидаг байгааб, тэрэ концерт юумээр ябахадань. Манай энэ театрта солистаар олиг удааншье хүдэлөө, тиигээд тэрэ хүдэлжэ байха сагтаа энэ, особенно энэ манай выездной концерт юумэнүүдтэ гарахадаа, энэ буряад дуунуудые хайшан гэжэ дууладаг байгаа гээшэб. Мүнөө гээд уже хэдэн жэлэй, олон жэлэй саада тээ болоод харанаад, сэдьхэлээр ехэл һонин байгаа ш даа. Олиггүй гоё тембртэй, сэдьхэл гээшэнь орой бусалжа байдаг байгаа гэжэ хэлэхэдэнь байна, ха. Тиимэ эмоционально гэхэ бэшэ, харин тэрэ досоохи тэрэ дуун бүхэнэйнгөө үгэ бүхыень һанаан сэдьхэлдээ оруулжа дууладаг хүн байгаа ш даа. Аялгыень, аялгада гээшэ, мелоди гээшэдэ олиггүй иимэ сэдьхэжэ дууладаг байгаа. Тэрээн тухай юундэ хэлэнэб, тиижэ хэлэнэб гэхэдэ, буряад дуунда тэрэ дуулажа байхадань, даже манай Дугар Цыренович, аха, Дашиев даже хаража, тэрэ дуунуудынь хараад, шагнажа, өөрөө тэрэ баһа тиигэжэ, энэ хайшан гээд энээниие иигээд дуулахань бэ даа гээд, нэгэ тиимэ гүнзэгыгөөр сэдьхэжэ дуулана гээшэб гэжэ баһа тиимэ хөөрэлдөөн болодог байгаа. Минии һанаан байхадамни. Тиигээд Солбон Бадмаевнай нэрээ гээд олиггүй үндэр томо хүн байгаа, сагаан шарайтай, тиимэ сэбэр, мүнөө гээд лэ һанаад үзэхэдэ гээд баһа ааришье юумэ дуулахатай гү, нэгэ өөрын почерктэй гээл даа, ородоор хэлэхэ болоо һаа. Өөрын иимэ заншалтай, сэдьхэлтэй, һанаа бодолынь ондоо, тэрэ сагай үедэ ондоошог хүн байгаа нэгэ. Ондоогоор һанадаг, ондоогоор сэдьхэдэг, ондоо һанаа бодолтой нэгэ. Тэрэ дуунуудай хойноһоо иигэжэ дуунуудта үнэхөөр нэгэ бэдэржэ, тиимэ өөртөө таараха дуунуудые бэдэрдэг тиимэ хүн, һонин хүн байгаа ш даа. Би шэнэ гайхагшанби. Тэрэ дуунууд дүүрэн дуунууд байна ха юм гэхэдэ, ямаршье олон Анатолий Андреевэй, гээд лэ Базар Очировичай, Юрий Эрдынеевэй, Манжигеевэй дуунууд байна ха. Олон дуунууд байха үедэ тэрэ дуунуудые шэлэжэ нэгэ өөрынгөө һанаа сэдьхэлдэ, өөрынгөө хоолойдо энэ дуунуудай гүнзэгыгөөр малтажа, нэгэ, гээд ородоор хэлэел даа, философски он нэгэ как-то думал, ондоогоор арад зондо дуулажа, тэрэ өөрөө тенор хүн һанаа бодолоороо гээд лэ хүнэй зүрхэ нээрээ абажа, хүнэй нээрээ уярма, сэдьхэлынь уяруулхаар лэ дууладаг хүн байгаа гэжэ хэлэхэ байнаб. Солбон Бадмаевай дуулаһан «Ярууна нютаг». Наһыем мүндэлһэн нангин үлгы, найдалым гэршэлһэн тэнюун харгы, заяа хэрэгтэм хэзээдэ зулгы, золтойхон ябыш даа, буурал эжы. Үдэр һүнигүй һарбайн хүсэн һууналша, үндэр түрэлтэ үлзы сагаан эжымни. Сэсэгээр намаалһан сэнгүү нютаг, сэдьхэлһээ дэлбэрһэн алтан булаг, сахилза бодолтой ходол зулгы, сарюухан һуугыш даа, ашата эжы. Үбэл зунгүй һанан дурсан хүлеэнэш үндэр түрэлтэ үргэн дэлгэр эжымни. Солбон Бадмаевай дуулаһан «Бууралхан эжымни» гэһэн дуун танай анхаралда. Оршолонто юртэмсэ дээрэ оройдоол нэгэ дахин хүнэй бэе бэелжэ түрөөд, нэгэл наһа наһалнабди. Заха хизааргүй замбуулин, заха үзүүргүй сагай далайн дунда хүнэй наһан одо мүшэтэ огторгойдо зурагад гээд лэ, нюдэ сабшаха зуура үнгэршэһэн һолир мэтэ ха юм даа. Энэ дээрэһээ заяагдаһан наһаяа аргагүй наринаар үнгэргэхэ гэжэ хүн бүхэн хэды оролдожо, хэды бэеэ нарилжа ябаашье һаа, сагай эрхэ байдалһаа, үндэр наһатай болоходоо гү, али ажамидаралдамнай ушарһан, али болохо хүлеэгдээгүй гэнтын шалтагаанһаа боложо, алтанхан дэлхэйтэеэ хахасаха сагшье болодог. Солбон Цыренович 2013 ондо наһа бараһан юм. Опера болон баледэй театрай тайзан дээрэһээ богонихоншье һаа сагай туршада гүн сэдьхэлэй оёорһоо дуулагдаһан Солбон Бадмаевай дуунууд олонхон зоной сэдьхэл хүдэлгэһэн, уяруулһан байха юм. Солбон Цыреновичэй хонгёо һайхан хоолой хэзээдэшье мартагдахагүй, дуулаһан дуунуудынь хэзээдэшье мүнхэ. Солбон Бадмаевай дуулаһан «Үлгын дуун». Энээгээр «Дуун далай» гэһэн дамжуулгамнай дүүрэбэ. Саашадаа дуугаараа баян тоонтотой, дуулимхан загастай нютагай Солбон Цыренович Бадмаевай дуунууд зэдэлжэл, олоной сэдьхэл баярлуулжал байг лэ.